Mae llwybr Efod i Cymru yn hynod y bwysig i Gwynedd. Nid yn unig i dwristiaeth, ond i hefyd i pobl lleol sydd eisiau defnyddio llwybr i gerdded, mwynhau yr awr agored a chadw yn heini. Mae ran Gwynedd o'r llwybr yn cynnwys rai o olygfeydd mwyaf eiconic Cymru, gan gynnwys Penllyn ac Efodir Eryri. Rhys Gwyn Roberts dwi, a fi di'r swyddog prosiect Llwybr Efodir Cymru sydd efo cyfrifoldeb am Llwybr Efodir o Llanarfechan lawr i Machynllath yn Rhanbarth Gwynedd 187 milltir. A gynnu ni 3 prif elfen i'r gwaith da ni'n neud. Y cynnal a chadw blynyddol, sicrhau bod y llwybr yn agorad i'r cerddwyr. Yn ail mae gynnu ni datblygu'r llwybr sy'n golygu creu llwybra newydd, a rhan ola ydy bod yn matab i ddigwyddiadau fel erydiad a lenni. Da ni wedi gwynebu'r flwyddyn weitha ers i'r cynllun Llwybr Efodir gychwyn yn 2007, a da ni wedi gwynebu 7 neu 8 o erydiadau mawr yn digwydd bron yn wythnosol dros y Gaea. Mae wedi bod yn heriol ofnadwy ac ar un pwynt sy'n meddwl ni'n rhedeg allan o'r wyddion llwybr ar gau, yna gymaint ar anna wedi effeithio. Da ni yma Nefyn heddiw, lle mae enghraifft o hyn wedi digwydd. Gathon ni alwad yn dweud bod y llwybr yn syrthio. Mi nath o fita i mewn yn gyflym ofnadwy, y fewn awr bron, oeddwn ni wedi colli jyst i 4 metr o lwybr. Be da ni wedi gwneud yn y cyfnod hynny yn mis Rhagfyr oedd sgwrs efo'r tirfeddianwyr sydd gyferbyn, a da ni wedi llwyddo i symud y llwybr yn anffurfiol ar y funud i'r cae tu ôl ni. Mae'r llwybr sydd wedi erydu o'n blaenau ni fama, a llwybr newydd da ni wedi greu jyst yn y cae ochr, jyst i fyny'r stepiau fama. A mi fydd yna sgwrs bellach yn digwydd efo'r tirfeddianwyr i greu y llwybr yma yn lwybr parhaol, llwybr cyhoeddus dros dro. Dach chi'n bod, mae'r llefydd yma'n beryglus, a mae lot o bobl yn anwybyddu'r arwyddion a pensys a'r barier sydd gennym ni'n ei lle. Dydyn ni gofyn i bobl barchu yr arwyddion a cadw at y llwybr amgen os bosib. Mae'r llwybrau cyhoeddus sy'n cynnwys y llwybr Efodir mewn ffordd yn hynod bwysig i llesiant a iechyd pobl lleol. Ystol ac ymwelwyr sydd yn defnyddio'r llwybra yma, ond maen nhw yna, maen nhw ar gael, a mae'r mwyafrif o'n nhw'n agorad, a defnyddiwch nhw os ar negas swn i raid.